I was reading Luke today, Ég var að lesa í Lúkas áðan, just reading it. lesa bara svona með sjálfur mér. I came on Luke 7 and 11 Lúkas 7:11, through 22. vers 20 til 22. And in your own time, you can read it. Þið getið lesið á ykkur í eigin tíma. But I just want to share the heart of God En mér langar bara til þess að deila hjarta Guðs that was in Luke 7. sem var í Lúkasi 7. Jesus heals a widow's son that was dead. Jesú hann læknar það kona sem er einstæð og hún barnið hennar deyr og hann endurlífgar. There was a funeral going on, Það var jarðarför í gangi and this widow og þessi ekkja, had lost her only son, hún hefði mist eina son sinn and she was so broken. og hún var svo brotin. And this is the character of Jesus. Og þetta karakters einkenni Jesú. He felt her pain so much so Hann fann sársökuna svo mikið svo that her heart að hennar hjarta, moved him to compassion. að hjarta hennar, þetta brotna hjarta færði hans í samkennd. Your heart moves him with compassion. Hjarta þitt hrærir og hreyfir við hjarta Guðs í samkennd. No matter how hard it is, Alveg sama hversu erfitt hlutirnir eru. no matter how hard and difficult it is. Hversu erfitt sem að hlutirnir kunna virðast. And you ask me, how do I know? Og þú spyrir mig hvernig veistu það? Because my heart was once broken Því að hjarta mitt hefur líka verið brotið. to the point of where I thought I wanted to take my life. Ég var á þeim stað ég vildi meira þess að taka líf mitt. And Jesus came. Og Jesú kom. And what he did, Og það sem að hann gerði, just like he did with the little boy, rétt eins og hann gerði við litla drenginn, he walked up to the casket. þá labbaði hann af gröfinni. He walked to what was already dead. Hann labbaði þeim líkistunni þar sem hann var þegar dáinn He touched the casket og hann snerti gröfina. and he told the young boy, Og líkistun hann sagði drengnum, rise up, hann sagði rístu upp, take your place, taktu þína stöðu, wake up. vaknaðu. And when Jesus Og þegar says wake up, Jesú segir vaknaðu, there's something inside of you that wakes up. og þá það eitthvað innan með þér sem að fer að vakna. Something so fresh, Eitthvað nýtt og ferskt, something so good, eitthvað svo innilega stórkostlegt, something so real. eitthvað svo raunverulegt. And we don't have to have all the answers. Og við þurfum ekki að hafa öll svörin. We just have to take the step to wake up. Við þurfum bara að taka þetta skref að vakna. When he says wake up, Þegar hann segir vaknaðu, we must wake up. þá verðum við að vakna. Yeah. Já, I told you I'm Icelandic. ég íslensk, ég segi já að einsoginu. There was some more stuff that happened in chapter 7, Það var fleiri hluti sem gerðist þarna í þessum kapla 7 and I'm going to fast forward over some of that. og ég ætla að fara í hraðspólun yfir það. Oh, I forgot to say this part. I keep Ég gleymd að segja þennan hlut. After Jesus told the boy to wake up, Eftir hann sagði unga herramanninum að vakna, and the boy woke up, þá vaknaði drengurinn. he took the boy to his mother. Þá fór hann með drenginn til móður hans. He didn't just leave the boy to wake up and to go to his mother. Hann vakti hann ekki bara upp og svo átti hann sjálfur að ganga til mömmu sinnar. He wanted her to know that what she went through, he felt. Hann vildi að hún vissi að það sem hún hefði gengið í gegnum, það hafði hann fundið. And so he took what was dead, Þannig hann tók það sem var dáið, brought it back to life, færði það aftur til lífs and then took it to the mom that was hurting. og fór sér með þetta til móðurina sem áttu sárt að binda. That's how good he is. Þannig hann góður. Whew. Just take that in. Takk ég á móti því. Just take that in. His love is real. Kærleikur hans raunverulegur. Wow. So, after a whole bunch of other things happened, Alls konar aðrir hlutir síðan gerðust there was a man named Simon og það var maður nafni Símon that invited Jesus to dinner. sem bauð Jesú í mat. And Jesus went to his house for dinner. Og Jesú fer í boð til Símonar. And there were several people that were there. Og það voru nokkrir aðrir sem voru þar.
And all of a sudden, og allt í einu, as they're preparing to eat, þegar þau voru að undirbúa sig að fara að borða, this woman walks in. að þá gengur þessi kona inn. You have to read it yourself. It's amazing. Þið verður að lesa söguna sjálf, þetta er mögnuð saga. Especially in the Passion Translation. Frásögn, sérstaklega í þessari þýðingu. If you read English. Ef þið lesið ensku. And so I'm going to read this. Ég ætla að lesa. It's going to sound a little different in the Passion Translation than a regular. Þetta mun örugglega hljóma aðeins öðruvísi heldur í okkar þýðingu og hennar. Because I feel like it's very imperative for you to hear this. Það er mjög mikilvægt að þið heyrið þetta. Because what I think God is doing with us. Yes, það sem ég upplifa Guð að gera með okkur. Is elevating our faith. Það er að auka við trú okkar. Elevating our hearts. Auka við trú hjartans. Elevating our perspectives. Og líka bara skilning og sýn. So not only that we know who we are. Þannig að við vitum ekki bara hver við erum. But we can see what Jesus sees in other people. Heldur að við getum séð líka það sem Jesús sér í öðrum. And we can love ourselves. Og við getum elskað okkur sjálf. And we can love other people. Og við getum líka elskað annað fólk. And we can be Jesus on this earth. Og við getum verið Jesú hér á þessari jörð. And we can see people really healed. Og við getum séð fólk raunverulega læknast. Feeling like they are a whole person. Eins og þegar fólk upplifir sig sem heilar manneskjur. So all of a sudden this lady walks in, right? Og þessi kona hún gengur inn. And she was crying. Og hún grét. And I'm going to start, let's see, let me make sure I start in the right way. Okay, so this lady took a flask or a little perfume bottle. Hún tók the lady that was. Já, hún tók ylvatnsflösku. And she walks into the house. Hún fer inn í húsið. And this is what happens. Og þetta er það sem gerist. Broken and weeping, she covered his feet with the tears that fell from her face. Brotin og grátandi að þá þvoði hún fætur. So she walks in and walks straight to Jesus. Hún lappar inn og gengur beint til Jesú. And now everybody in the neighborhood knew who she was. Og nú vissu allir í umhverfinu hver hún var. And she kept crying. Og hún hélt áfram að gráta. And drying his feet with her long hair. Og hún fór að þurrka tári með á fætunum hans með hári sínu. What's really interesting is this lady. Og það sem að mér finnst alveg sérstaklega athyglisvert. Broken and crying. Er að þessi kona sem var brotin og meidd. She didn't think about what was making her broken. Hún var grátandi, hún var ekki að hugsa það sem að meiddi hana. Or what her pain was. Eða hver sársauki hennar var. She just wanted to worship him. Hún vildi bara lofa Herran. She had a different perspective. Hún hafði annan skilning, aðra sýn. And she took what was precious to her. Og hún tók það sem var mest verðmætast í hennar fórum. And she poured it on his feet. Og hún hellti því yfir fætur meistarans. Now, back in the day, og aftur í tíman, they wore sandals. Og þá voru þau öll í svona sandölum. There was a lot of dirt. Þannig að þið getið ímyndað ykkur sóðaskapin. Imagine wearing sandals in the snow. Getið ímyndað ykkur að vera í sandölum hérna úti. And all the dirt. Í óhreinindunum. Nei takk. When you get to the house, þegar þú kemur inn í húsið, you're going to need to wash your feet. Þá þarftu að hreinsa fæturnar. Right. But she came out of nowhere and she came and she cried on his feet. En hún kom bara frá engu, hún kemur og leggst við fæturnar og svo fyrir að gráta. And she used her hair. Og svo nota hún hár sitt. Now, especially back then, á þeim tíma, the hair was one of the woman's most prized possessions. Og þá var hárið mikilvægasta eign konunnar. She used what was sacred to her. Hún notaði það sem var henni heilagt. And her tears. Ásamt tárum She sínum. began to wash the feet of Jesus. Hún fer að þvo fætur Jesú. With dirt on his feet. Og hann var skítugur á fótunum. She began to clean the feet of Jesus. Þá fór hann að hreinsa fætur meistarans. I love Jesus. Ég elska Jesú. And I love how the stories are in the Bible. Og ég elska hvernig sögurnar í reikningunni. It says over and over she kissed Jesus' feet. Aftur og aftur þá hélt hún áfram að kissa fætur Jesú. She continued to worship him. Hún hélt áfram að lofa hann. And when Simon, og þegar Símon, this is the guy who invited Jesus, muni, þetta er aðilinn sem bauð Jesú. saw what was happening, þegar hann sá hvað var að gerast, he thought, þá hélt hann, this man cannot be a true prophet. þessi maður getur ekki verið sannur spámaður. If he was really a prophet, ef hann væri raunverulega spámaður, he would know what kind of sinful woman was touching him. þá myndi hann vita hvers konar syndug persóna var að snerta hann.
Simon thought it. Símon hugsaði það And this is what Jesus did. og þetta það sem Jesú gerði. This is how much he loves us. Þetta svo mikið sem hann elskar okkur. No matter how painful we have in our, or what pain we have in our heart, Það skiptir engum máli hversu mikinn sásauka við erum með í okkar eigin lífi. or what sin you have in your life. Eða hvers konar synd við höfum í lífi He okkar. wants you to come to him. Hann vill að þú komir He til wants you hans. to love him. Hann vill að þú elskir And he hann. wants to show you who you really Og are. hann vill líka sína hver þú This is what raunverulega Jesus Þetta says. það sem Jesús sagði. Simon, Hann sagði, Símon, I have a word for you. ég hef orð fyrir þig, Símon. And he says, go ahead, teacher. Og hann sagði, gjörðu svo vel, kennari. I want to hear it. Ég er til í að heyra. He didn't know Jesus could read minds. Hann hafði enga hugmynd að Jesú gat lesi hugsanir. He said, it's a story about two men who were deeply in debt. Þetta eru saga tvo menn sem voru í miklum skuldum. One owned a bank of $1,000. Einn skuldaði $1,000. Oh, sorry, owed, not owned. Yeah. Okay, I said it right, yeah. Skuldaði banka. Good, I'm glad you corrected in Icelandic. Nei, hann skuldaði bankanum. Sagan er það. Já. Yeah, I said own, I meant owed. Owed the bank. Sorry guys. And the other only owed $10,000. Og hinn maðurinn, hann skuldaði $10,000. So one owned 100,000 Einn skuldaði and 1,000. one owned owed, thank you. 10,000. Maybe I'm prophesying us. Thank you, Jesus, Kannski for er ég money. bara, I receive it. það er komið spátt Oscar mér hérna. receives it too. Okay. Ásgeir tekur móti. Okay, here we are. And it says, when it was obvious that neither of them could be able to repay their debt, Og það var augljóst mál og hvoru þeirra gat borgað skuldina. the kind banker generously wrote off the debts and forgave them Þá kom eigandi bankans og hann sagði, ég ætla að afskrifa skuldina við of ykkur báða. everything that they owed. Allt sem að þið eigið eða skuldið. Tell me, Simon, Segðu mér, Símon, which of the two debtors af þessum tveimur sem skulduðu, would be the most thankful? hver er þið meira þakklátur? Which one would love the banker most? Hver myndi elska bankastjóran meira? And Simon answered, Og Símon svaraði, I suppose it would be the one with the greatest debt forgiven. og hann sagði, ég hugsa að það sé aðilinn sem að skuldaði meira. Yeah. You're right, Jesus said. Og Jesús sagði, alveg rétt hjá þér, Símon. Then he spoke to Simon about the woman still weeping at his feet. Og þá beindi hann orðum sínum að Símon og að konunni sem var grátandi við fætur hans. Jesus stood up for her, Jesús stóð upp fyrir hana. even in her brokenness. Jafnvel þótt hún var ofboðslega brotin And she was known as a sinner. og hún var þekkt sem syndari. He says to Simon, Og þá segir hann við Símon, don't you see this woman kneeling here? sérðu ekki konuna sem beygir sig hér? She is doing for me what you didn't bother to do. Hún er að gera fyrir mig það sem að þér hefði aldrei dreymt að gera fyrir mig. When I entered your home Þegar ég kom inn á þitt heimili as your guest, sem þinn gestur you didn't think about offering me water og þá gafstu mér ekki vatn to wash the dust off my feet. til þess að hreinsa fætur mínar. Yet, En samt, she came into your home hún kom inn á þitt and heimili washed my feet with her many tears og hún fór að hreinsa fætur mínar með öllum tárum sínum and then dried my feet og svo fyrir hún að þurrka fætur mínar with her hair. með hári sínu. You didn't even welcome me Og þú bjóst mér ekki einu sinni into your velkomin home inn á þitt heimili with a customary kiss or greeting. með kossi eða því sem að venja er að heilsast með. You didn't even take the time to anoint my head with fragrant oil. Þú tókst ekki tíma frá til þess að smyrja höfuð mitt með olíu. But she anointed my head En hún smurði höfuð mitt með and olíu feet og fætur with the mínar finest perfume. með besta ylvatninu sem hún átti. She has been forgiven Henni hefur verið fyrirgefið of all her many sins. af öllum þeim mörgum syndum. This is why Þetta er she ástæðan. has shown me much love. Þetta er ástæðan fyrir því hún sýnir með mikinn kærleika. But those who assume they have very little to forgive En þessi sem að setja sig á þann stað fyrir upplifa að Guð hafi will lítið að love fyrirgefa. me very little. Elska mig bara lítið. Yeah. That's the love that he has for us. Þetta er kærleikurinn sem Guð hefur fyrir okkur. No matter how much you feel
hversu mikið sem að þú upplifir like you've messed up, eins og þú hafi klúðrað, no matter how much is going on in your life, eða hversu mikið í gangi í þínu lífi, no matter how much it feels like it's a struggle in your life, hversu mikið sem að þú upplifir eins og þessi baráttu í lífinu, Jesus loves you. þá elskar Guð þig. Take that in. Taktu á móti því. Take that in. Taktu á móti því. And he really is the best thing Og hann það allra besta that has ever happened to me. sem hefur nokkru sinni komið fyrir mig. Does anybody else agree? Yes. Yeah. He is. He is. And so as I was reading this story, Og því ég var að lesa söguna, I had tears in my eyes. og þá var ég með tárin í augunum. And I was like, God, you really are amazing. Og ég hugsaði, Drottinn, þú ert alveg ótrúlegur. He said, Demetria, Hann sagði, Demetria, compassion samkennd is very important. alveg gríðarlega mikilvægt. And I said, I know, God. Og ég segi, ég veit, Drottinn. He said, no, I love my people. Og hann sagði, ég elska fólki I mitt. really love them. Ég virkilega elska þau. And I just want them to know. Og ég vil að þau viti það. I just want them to know I love them. Ég vil að þau viti að ég elska þau. And what's going on in their life. Og það sem í gangi í lífi þeirra, It moves my heart. það hrærir og hreyfir við hjarta And I mínu. just need them to know Og ég vil og ég þarf að þau skilji that I love them. að ég elska þau. And so tonight I had to share Þannig í kvöld að það varð ég eiginlega að deila með ykkur my experience þessari reynslu of what I just read this morning. og það sem ég var bara að lesa í morgun. And you know what else? Og vitið þið hvað meira? The Lord began to deal with me about faith. Guð var að eiga við hjarta mitt varandi trú. And so the love of Jesus is Þannig important. kærleikur Jesú alveg gríðarlega mikilvægur. But when we know who we are En þegar við vitum hver við and we erum know that we are loved, og við vitum að við erum elsku and then we couple it with faith. og við tengjum það við trú. Faith is substance. Trúin það sem menn That's a vona. foundation Það er grundvöllurinn. of the things that we hope for. Trúin fullvissa það sem And menn it vona. really is evidence Og það sannfæring of what we don't see. þá hluti sem eigir auðið að sjá. But he moves En hann hreyfist in love. í kærleika And what he wants to do og í því sem hann vill is gera to take you from a level of just knowing that he loves you. og að fara frá þeim stað að þú vitir að þú ert elskaður eða And he elskuð wants to partner with you. og hann vill tengjast þér. And that you use your faith. Þannig að þú notir trú þína And you use your gift. og þú notar gjafir þínar And you use your authority. og þú notar líka það vald sem að Guð And gefur you allow þér your faith to arise. og þú leyfir þessari trú að vaksa í And hjartanu partner with him. og tengjast honum. So that you can work with him. Þannig að við förum að vinna með honum. He wants us to go to another level. Hann vill að við förum upp annað stig. It's nice that we get to gather in a church. Það yndislegt að koma saman í kirkju. But it's not enough. En það ekki bara það og það ekki bara nóg. You come to get encouraged. Við komum og við fáum hvatningu. But it's not enough. En það ekki bara það. If you go to a restaurant Ef þú ferð inn á and you veitingastað never leave og þú ferð aldrei and you only eat, og þú bara borðar, you're going to grow. þá verður rosa feitur And you're going to have stomach pains. og þú mynd verða illt í maganum. You're going to really grow. Þú mynd vaksa. If you continuously just do that. Og ef þú bara gerir það. But when you stand up En þegar þú stendur upp and said, I have had enough of this. og þú segir, ég búin að fá nóg af þessum aðstæðum. Now I'm going to go share with people how great this restaurant is. Og nú ætlum ég að fara að segja fólki hversu frábær þessi And how veitingastað er. great the cook is. Og hversu frábær sá sem að elda And I'm going to make sure I walk. Og ég ætla að ganga úr skuggum að ég geng. I'm going to exercise. Ég ætla að hreyfa mig. There's a difference Það munur. when we partner Þegar við tengjumst with Jesus. við Jesú. The Bible says, blessed are those who believe Biblían talar að blessaður eru þeir sem trúa and have not seen. og hafa ekki séð. Blessed are those that believe Blessaður eru þeir sem trúa and have not og seen. hafa ekki séð.
So I want to ask you, Þannig ég vil spyrja ykkur í and I dag want to challenge you, og ég vil skora á ykkur í dag. what are you blaming God for? Hvað ertu að jafnvel að kenna Guði um? Let's get an adjustment Við skulum bara aðla okkur pínulítið.